El puñal de sus palabras me atravesó el pecho como un rayo en la tormenta de Murcia. No necesito a nadie. Debe. Soy un omega que se basta solo. ¿Y tú? Tú solo eres un espejismo en mi vida. Antonio se giró. Su espalda recta como la catedral de la Vera Cruz, dejando que el eco de su rechazo resonara en el patio empedrado de la Plaza de las Flores, donde los geranios rojos sangraban pétalos al suelo. En ese instante, supe que mi mentira, fingir ser su alfa protector, había envenenado no solo su corazón, sino el mío propio. Y el mundo se derrumbó bajo mis pies como las murallas medievales de la ciudad. Me llamo David. Y todo empezó en una de esas noches sofocantes de verano en Murcia, cuando el calor del sureste español se pega a la piel como un amante posesivo. Tenía 28 años. Un trabajo anodino en una oficina de exportación de limones, sí. Esos que perfuman el aire de la huerta. Y un secreto que me carcomía por dentro, era un alfa. Pero uno cobarde, que había aprendido a reprimir sus instintos para no herir a nadie. En Murcia, donde las fiestas de primavera llenan las calles de tambores y cohetes, y donde el río Segura serpentea como un secreto mal guardado. Conocí a Antonio en una taberna cerca del barrio del Carmen. Él era el tipo de hombre que hace que el tiempo se detenga, alto, de piel oliva curtida por el sol murciano, ojos negros como el azabache de las minas de Mazarrón, y una mandíbula que parecía tallada por los escultores del Renacimiento. Pero Antonio era un omega. Y no uno cualquiera, era el heredero de una familia de viticultores en la región de Bullas. Orgulloso. Distante. Con una armadura de arrogancia que ocultaba las grietas de un pasado que nadie conocía. Lo vi por primera vez discutiendo con un grupo de machos alfa en la barra. Su voz un látigo de seda: no me toquéis. Cabrones. No soy una presa para vuestros jueguecitos de dominación. El aire se cargó de feromonas. Esa tensión invisible que en nuestro mundo, donde alfes, betas y omegas coexisten en una danza precaria de instintos y leyes, puede encender una pelea en segundos. Yo, sentado en una esquina con una caña de Mao a medio beber, sentí mi lobo interior rugir. Quise intervenir. Marcar territorio. Pero en lugar de eso, me quedé paralizado. Antonio salió furioso. Y yo lo seguí como un tonto, bajo la luna que iluminaba los arcos mudéjares de la Real Casino. ¿Por qué me sigues?, me espetó al doblar la esquina, su pecho subiendo y bajando con rabia contenida. Olía a jazmín y a tierra húmeda después de la lluvia. Un aroma que me golpeó como un puñetazo. Porque pareces necesitar un amigo. Mentí. Aunque en realidad era mi propia soledad la que me impulsaba. Hablamos esa noche hasta el amanecer, sentados en un banco junto al Segura, donde las aguas murmuraban secretos antiguos. Me contó fragmentos de su vida, su padre, un alfa tiránico que lo había repudiado por ser omega, viéndolo como una debilidad en la línea familiar, su madre, muerta joven en un parto que nadie mencionaba, y su negativa absoluta al amor, que consideraba una cadena más pesada que las de las mazmorras de la Inquisición. El amor es para los débiles. Debe. Yo no creo en él. Solo en la supervivencia. Yo, en cambio, le conté mentiras piadosas sobre mi vida, que era un alfa estable, con un negocio propio en la exportación, y que había viajado por Andalucía buscando vinos para mi casa. No le dije que era un simple oficinista, ni que mi familia en Cartagena me había echado por rechazar un matrimonio arreglado con una beta. Pero esa noche, bajo las estrellas que titilaban como faroles en la feria de Murcia, algo se encendió entre nosotros. No fue el lazo alfa-omega típico, con mordidas y promesas eternas, fue una chispa de comprensión mutua, frágil como el cristal de las botellas de vino de Yecla. Semanas después,
El destino, o mi estupidez, nos juntó de nuevo en la Semana Santa. Murcia se transforma entonces en un tapiz de procesiones, con nazarenos encapuchados y tronos dorados que pesan como pecados. Antonio estaba allí, en la cofradía de su familia, portando una cruz que parecía aplastarle los hombros. Lo vi desde la multitud. Su rostro pálido bajo la capucha púrpura. Y supe que necesitaba ayuda. Su tío, un alfa corpulento llamado Ramón, lo acosaba en público, exigiendo que se coronara con una pareja adecuada para salvar el honor familiar. Eres una vergüenza. Antonio. Un omega soltero a los 30. ¿Qué dirá la gente en las vendimias? Sin pensarlo, me abrí paso entre la muchedumbre. Es mi pareja alfa, grité, tomándolo del brazo con una posesión que ni yo mismo creí. El silencio cayó como una mortaja. Antonio me miró con ojos desorbitados. Pero en lugar de apartarme, se inclinó ligeramente, dejando que mi aroma lo envolviera. Sí. Mi alfa, murmuró. Y en ese momento, el engaño nació. Fingí ser su protector. El hombre que lo había reclamado en secreto durante un viaje a las cuevas de Calasparra. La multitud aplaudió. Ramón se retiró mascullando maldiciones. Y Antonio, al final de la procesión, me besó en la mejilla. Un roce que quemó como el incienso de las saetas. Así empezó nuestra farsa. Vivíamos en apartamentos separados, el mío en el centro. Un cuchitril con vistas al jardín de Floridablanca, el suyo en las afueras. Una finca rodeada de viñedos que olían a uvas maduras y melancolía. Pero nos veíamos a diario, cenas en la catedral, donde compartíamos paella de conejo y confidencias a media voz, paseos por el malecón. Mano a mano bajo los plátanos que susurraban con el viento del levante. Yo le mentía sobre mi fuerza alfa, contándole anécdotas inventadas de cómo había domado a rivales en tabernas de Almería, mientras él se abría poco a poco, revelando el vacío que lo carcomía. A veces sueño con huir a las playas de la Manga. Debí. Y dejar que el mar se lleve todo. Me dijo una noche. Su cabeza en mi hombro. Pero las mentiras tienen raíces que se enredan como las parras en las pérgolas de Jumilla. Una tarde, mientras preparábamos la maleta para una boda familiar en Lorca, donde debíamos aparentar ser la pareja perfecta, encontré una carta en su cajón. Era de su ex. Un beta llamado Javier, que lo había abandonado años atrás por no poder manejar su calor. La carta rezumaba veneno. Vuelve. Antonio. Ese alfa tuyo es un fraude, lo investigué. No tiene ni un céntimo. Ni el coraje para reclamarte de verdad. Mi corazón se detuvo. ¿Cómo lo sabía? ¿Había contratado a alguien? El pánico me invadió. Pero en lugar de confesar, profundicé el engaño. Esa noche, en la cama que compartimos por primera vez, un colchón viejo en su finca, con sábanas que olían a lavanda murciana. Lo marqué con besos posesivos, susurrando promesas que no podía cumplir. Eres mío, Antonio. Nadie te separará de mí. Él se rindió, su cuerpo arqueándose bajo el mío como un arco de puente romano. Y por un momento, el mundo fue perfecto. Pero el secreto pesaba. En la boda, bailamos un fandango torpe bajo las luces de farolillos. Y vi en sus ojos una sombra, duda. Amor. Miedo. Ramón, borracho de vino tinto, se acercó y me retó. Prueba que eres su alfa. Muchacho. Reclámalo aquí. Delante de todos. El salón se congeló.
Antonio palideció. Su mano temblando en la mía. Yo. Con el pulso latiendo como un tambor de moros y cristianos. Lo besé en público, un beso profundo. Feroz. Que selló mi ruina. La familia aplaudió. Pero en sus ojos vi la grieta, ¿era deseo o desesperación? Los días siguientes fueron un torbellino. Antonio se volvió más dependiente, llamándome a medianoche para que lo calmara durante sus calores leves. Esos que los omegas como él sufren en soledad. Yo corría a su finca, atravesando los campos de almendros plateados bajo la luna. Y lo consolaba con caricias que rozaban lo real. Te amo, Debbie. Me confesó una madrugada, mientras el sol nacía sobre las sierras de Carrascoy. Esas palabras me destrozaron. Porque yo también lo amaba, un amor verdadero. No fingido, pero construido sobre arena movediza. Entonces llegó el conflicto. Una mañana. En el mercado de Verónicas, donde los puestos rebosan de higos chumbos y aceitunas aliñadas. Ramón me confrontó de nuevo. Sé quién eres. Impostor. Un alfa de pacotilla. Sin tierras ni linaje. Si no te vas, le contaré todo a Antonio. Lo dejaré hecho trizas. Su aliento apestaba a anís. Y sus ojos brillaban con el odio de un hombre que ve en los omegas una amenaza a su mundo patriarcal. Amenacé con pelear. Pero el río, tú no tienes las agallas. Eres beta en el fondo. ¿Verdad? Un lobo sin colmillos. Huí. El corazón en un puño. Y esa noche, en lugar de ir a Antonio, me emborraché en una tasca del Niño, bebiendo hasta que el mundo girara como un toro en las fiestas de septiembre. Al amanecer, regresé a su finca. Pero era tarde. Antonio me esperaba en el porche, con una maleta a sus pies y lágrimas surcando su rostro como el segura encrecida. ¿Por qué? ¿Debbie? ¿Por qué fingiste ser mi alfa desde el principio? Javier me lo dijo todo. Eres solo un amigo que jugó a ser héroe. El mundo se me vino encima. Caí de rodillas en la tierra roja, las manos temblando. No era un juego. ¿Antonio? Al principio sí. Para protegerte de tu tío. Pero luego. Dios. Luego te amé de verdad. Eres mi omega. Mi todo. Pero él sacudió la cabeza. Su voz rota, me usaste. Me hiciste creer en el amor. En un lazo que no existe. Ver. No quiero verte más. Esa noche, Murcia me pareció una prisión. Caminé por las calles empedradas del barrio de San Andrés, donde las fachadas renacentistas me miraban con indiferencia. Y lloré como un niño bajo la lluvia que caía como lágrimas de los santos. Había traicionado su confianza. Y en mi arrogancia por salvarlo, lo había destruido. Pero el destino, caprichoso como una saeta en Semana Santa, no había terminado. Días se convirtieron en semanas. Y el silencio entre nosotros era un abismo más profundo que el del cañón de Almadenes. Intenté llamarlo. Envié mensajes que se perdían en el éter como cohetes fallidos en las bandas de la huerta. Pero Antonio me bloqueó. Murcia. Con su sol implacable que quema la piel y el alma. Se volvió un purgatorio. Trabajaba en la oficina, rodeado de facturas de limones y el olor a cítricos. Pero mi mente vagaba por los viñedos de Bullas, imaginando su silueta solitaria entre las vides. Mi secreto, que no era el alfa dominante que fingía, sino un hombre roto por el rechazo familiar, ahora parecía insignificante comparado con el dolor que le había causado.
Una noche de otoño. Cuando las hojas de los naranjos caen como confeti melancólico. Recibí una llamada de Ramón. Su voz era un gruñido ronco: ven a la finca. Debe. Antonio está mal. Su calor lo ha golpeado fuerte esta vez. Y sin un alfa. Bueno. Ya sabes cómo acaba. El pánico me invadió como el mistral del sureste. Los omegas en calor sin un lazo pueden caer en fiebres que queman desde dentro. Un tormento que la sociedad oculta bajo tapetes de moralidad católica. Corrí a mi coche. Un viejo Seat que traqueteaba por la carretera a bullas. Y conduje como un poseído. Las luces de los faros cortando la niebla como cuchillos. Llegué a la finca al anochecer. El aire cargado del aroma dulzón de las uvas fermentando en las cubas. La casa. Una masía del siglo XVIII con balcones de hierro forjado. Estaba a oscuras. Salvo por una luz temblorosa en la ventana del piso superior. Ramón me abrió la puerta. Su rostro surcado por arrugas de culpa y rabia. No lo hice por maldad. Muchacho. Solo quería proteger el nombre familiar. Pero verlo así. Es como ver a mi hermana revivir en él. Subí las escaleras de dos en dos. El corazón martilleando como el repique de campanas en la romería de la Virgen de la Fuensanta. Antonio yacía en la cama. Envuelto en sábanas empapadas de sudor. Su piel ardiendo como las brasas de una barbacoa murciana. Sus ojos, vidriosos de fiebre, se clavaron en mí con una mezcla de odio y anhelo. Ver. No te quiero aquí. Jadeó. Pero su cuerpo traicionero se arqueó hacia mí. Atraído por mi aroma alfa que, por primera vez, no era fingido en mi deseo de protegerlo. Me acerqué. Ignorando las protestas de Ramón abajo. Y lo tomé en brazos. SHH. Mi amor. Déjame cuidarte. No por fingimiento. Sino porque te amo de verdad. Lo bañé con agua fresca del pozo. Perfumada con romero del jardín. Y le hablé en susurros de nuestras noches junto al Segura. De cómo su risa era el único bálsamo para mi alma herida. El calor lo hacía delirar, murmuraba sobre su padre. Que lo había atado a una silla durante su primer celo para enseñarle disciplina. Y sobre Javier. Que lo había dejado sangrando emocionalmente al elegir una vida normal en Valencia. Lágrimas mías se mezclaron con el agua mientras lo mecía. Mi instinto alfa rugiendo por marcarlo. Por unirnos en un lazo irrompible. Pero no lo hice. En cambio, solo lo abracé, dejando que mi presencia lo calmara como una nana de cantes de verdiales. Al amanecer, la fiebre cedió. Y Antonio durmió en paz por primera vez en días. Bajé a la cocina, donde Ramón me esperaba con un café negro y una mirada que por fin era humana. Le conté la verdad sobre la carta. Fui yo quien pagó a un detective. Por celos al negocio familiar. Pero tú. Tú lo salvaste esta noche. Quizás no seas el alfa que fingías. Pero eres el hombre que él necesita. Asentí. ¿Exhausto? Y por primera vez. Confesé mi propio secreto: no soy el héroe que parezco. Ramón. Mi familia me repudió por no encajar en sus moldes. Fingí para sentirme fuerte. Pero con Antonio. Es real. Cuando Antonio despertó. El sol entraba a raudales por las persianas. Pintando rayas doradas en su rostro. Se incorporó. Frágil como un lirio tras la tormenta. Y me miró con ojos que ya no ardían de fiebre. Sino de algo más profundo: comprensión. Debe. ¿Por qué no me lo dijiste desde el principio? Toda esta farsa.
Me hizo odiarte. Pero también amarte más. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y extendí la mano, temiendo que se desvaneciera como un sueño. Porque tenía miedo. Miedo de no ser suficiente para ti. Para este mundo que nos juzga por instintos que no pedimos. Hablamos durante horas. Sentados en el porche con vistas a los viñedos que se extendían como un mar púrpura. Él me contó el secreto que había guardado incluso de mí, durante años. Había planeado una cirugía para suprimir su naturaleza omega. Para convertirse en beta y escapar del estigma. Quería ser libre. Libre del calor. De la dependencia. De la mirada de lástima en las fiestas de la vendimia. Mi corazón se partió. ¿Y ahora? Pregunté. Mi voz un hilo. Ahora. Quiero intentarlo contigo. Sin fingimientos. Solo nosotros. Como somos. Pero la reconciliación fue frágil. Como el cristal de las botellas de monastrel que se rompía en las bodegas. Días después. En una cena familiar en la plaza de Santo Domingo, donde se sirven migas con tropezones y se brindan por los difuntos. Ramón soltó la bomba. Borracho de nuevo. Proclamó ante tíos, primos y vecinos, este David no es un alfa de verdad. Es un impostor que sedujo a mi sobrino por lástima. El salón se llenó de murmullos. Como el zumbido de abejas en los campos de lavanda. Antonio se levantó. Pálido. Y yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Basta. Tío. Gritó Antonio. Su voz temblando pero firme. David me salvó cuando tú solo me humillabas. ¿Impostor? Tú eres el verdadero fraude. Vendiendo el honor familiar como si fuera vino agrio. El caos estalló, platos volaron. Insultos como maricón débil y alfa de pacotilla llenaron el aire. Evocando las antiguas reyertas de las comparsas de moros y cristianos. Antonio me tomó de la mano y salimos corriendo a la noche murciana. Donde las estrellas parpadeaban indiferentes. Corrimos hasta el Segura. Jadeantes. Y allí. Bajo el puente del malecón. Nos detuvimos. Lo siento. Sollocé. Cayendo de rodillas. Te arrastro a esto. Mejor me voy. Antonio. A Madrid. O donde sea. Él se arrodilló conmigo. Su rostro iluminado por la luz de un farol cercano. Y me besó con una pasión que borró el mundo. No te irás. Esta vez. Lucharemos juntos. Por nosotros. Por este amor que no creí posible. Pero el alto Trao acechaba. Como una tormenta en las sierras. Javier. El ex de Antonio. Reapareció en Murcia una semana después. Enviado por amigos comunes en Valencia. Lo encontré esperándonos en la finca. Con una sonrisa viperina y una propuesta, Antonio. Vuelve conmigo. Este David es un error, yo te ofrezco estabilidad. No dramas. Antonio dudó, lo vi en sus ojos. Esa grieta de inseguridad que el rechazo pasado había cavado. Y en un arrebato de celos. Yo exploté, él no te quiere. Javier. Solo te usa para su ego beta. Las palabras fueron un error fatal. Javier rió y sacó pruebas, fotos mías en mi oficina humilde. Facturas que desmentían mi negocio. Y se las mostró a Antonio. ¿Todo era mentira? Susurró Antonio. Su voz un eco roto. No. Solo al principio. Balbuceé. Pero él retrocedió. El dolor transformándose en furia. Me traicionaste de nuevo. Primero fingiendo. Ahora mintiendo sobre Javier.
Vete de mi vida. Me empujó. Y caí contra una mesa, rompiendo una jarra de arcilla que se hizo añicos como nuestro lazo. Javier se fue triunfante. Y Antonio se encerró en su habitación, dejando que el silencio nos sepultara. Esa noche, solo en mi apartamento, contemplé el abismo. Había amado a Antonio más que a mí mismo. Pero mis mentiras lo habían envenenado. Decidí el acto final, una carta de despedida, escrita con tinta que temblaba como mi pulso, donde confesaba todo, mi cobardía, mi amor verdadero, y mi deseo de que fuera feliz, incluso sin mí. La dejé en su buzón al amanecer. Y me fui a la estación de autobuses, rumbo a Cartagena, donde mi familia quizás me acogería de nuevo como al hijo pródigo. Pero Murcia no suelta fácil a sus hijos. En la estación, bajo el reloj que marca las horas con indiferencia, una mano me detuvo. Era Antonio. Despeinado, con ojos rojos de insomnio y la carta arrugada en su puño. Léela tú ahora, dijo. Y me tendió una nota suya. No creí en el amor hasta ti. Debe. Incluso con las mentiras. Me enseñaste a confiar. Querer. Seamos reales. El abrazo que nos dimos en la estación fue como el primer sorbo de agua fresca en el desierto de Tabernas. Salvador. Inevitable. Murcia despertaba a nuestro alrededor, vendedores gritando periódicos con noticias de la huerta. El aroma a pan recién horneado de las panaderías del centro. Pero para nosotros, el tiempo se detuvo en ese andén polvoriento. Perdóname, murmuró Antonio contra mi cuello, su aliento cálido enviando escalofríos por mi espina. Por dudar. Por dejar que Javier me envenenara. Yo lo apreté más, inhalando su esencia, jazmín y tierra, ahora mezclada con el mío. Y susurré, somos dos idiotas. Amor. Pero juntos, podemos ser valientes. Regresamos a la finca en su viejo Land Rover, traqueteando por caminos de olivos centenarios que susurraban bendiciones. Ramón nos esperaba en el porche, con una botella de vino de la cosecha de 2018 y una expresión de perro apaleado. Hice las paces con mi conciencia. Gruñó, extendiendo la mano. Si vais a ser pareja, sedlo de verdad. La familia necesita omegas como tú, Antonio. No tiranos como yo. Aceptamos el brindis. El vino amargo dulce en la lengua. Y por primera vez, sentí que pertenecía a algo más grande que mis miedos. Los meses siguientes fueron un renacer. Dejé mi trabajo en la oficina, con una indemnización modesta que usé para invertir en la finca, aprendiendo a podar vides bajo la tutela de Antonio, cuyas manos callosas guiaban las mías con paciencia infinita. Él, por su parte, canceló la cirugía que planeaba, optando en cambio por terapia en una clínica discreta de Cartagena, donde un psicólogo beta lo ayudaba a abrazar su naturaleza omega sin vergüenza. Paseábamos por las playas de los Alcázares al atardecer, donde el Mediterráneo lamía la arena con promesas de eternidad. Y hablábamos de sueños. Abrir una bodega boutique que fusionara vinos murcianos con etiquetas que celebraran el amor queer, desafiando las tradiciones machistas de las cooperativas. Pero el pasado, como las ruinas romanas de Cartagena, no se borra con facilidad. Javier regresó una última vez, en pleno invierno, cuando Murcia se cubre de niebla como un velo de luto. Llegó a la finca con un ramo de flores silvestres, un gesto barato que pretendía ser romántico, y una oferta: socio en mi negocio en Valencia. Olvida a este perdedor. Antonio. Te mereces estabilidad. Antonio, que preparaba la cena en la cocina,
caldo de garbanzos con acelgas. El plato de su madre. Lo miró con frialdad. Estabilidad sin amor es una cárcel. Javier. Ver. No eres bienvenido. El enfrentamiento fue inevitable. Javier se volvió hacia mí. Su rostro contorsionado, tú lo arruinaste todo. Un alfa falso que lo manipuló. Salté sobre él. Mi instinto rugiendo por primera vez sin freno. Y lo empujé contra la pared de adobe. No soy falso. Lo amo más que tú jamás podrías. Puños volaron, no letales. Pero crudos. Como en una riña de taberna en las fiestas de la cruz. Y Antonio intervino. Separándonos con una fuerza nacida del dolor acumulado. ¿Basta? Javier. Sal de mi casa. Debbie. Mírame. Sus ojos, llenos de lágrimas pero firmes, me anclaron. Javier se fue derrotado. Y esa noche, bajo las estrellas que cubrían Bullas como un manto, Antonio y yo nos unimos de verdad. No con una mordida ceremonial, como en las bodas alfa-omega tradicionales, sino con palabras crudas, entrelazadas en la cama de la masía. ¿Te elijo? Debe. No por necesidad, sino por deseo. Mi marca fue un beso en su nuca, suave como el roce de las hojas de parra. Y él respondió con un susurro que selló nuestro lazo: eres mi alfa. Mi igual. Mi hogar. El placer fue un torrente, cuerpos entrelazados en un baile antiguo. Sudor y suspiros mezclados con el aroma de la chimenea apagada. Pero más profundo fue el vínculo emocional. Esa confianza forjada en el fuego de las traiciones pasadas. La primavera trajo redención. En la feria de Murcia, con sus casetas llenas de vino y jamón, presentamos nuestra unión ante la familia extendida. Ramón, convertido en un aliado improbable, levantó su copa, por Antonio y David, que nos enseñan que el amor no tiene jerarquías. La multitud aplaudió. Y por primera vez, vi en sus rostros no juicio, sino aceptación, un pequeño milagro en una tierra donde las procesiones aún rezan por pecados como el nuestro. Sin embargo, el clímax llegó en un giro inesperado. Uno que casi nos destruye de nuevo. Durante la vendimia, cuando los campos se tiñen de púrpura y el aire vibra con cantos de segadores, Antonio colapsó en los viñedos. Un chequeo reveló lo impensable, un tumor benigno. Herencia de su madre, que presionaba sus glándulas y exacerbaba sus calores. «Puedo operarme», dijo. Pero su voz temblaba. «Pero si fallo, podría perder mi naturaleza omega para siempre». El pánico nos invadió. Yo, aterrorizado de perderlo, propuse huir a una clínica en Barcelona, lejos de los ojos familiares. Él, en un arrebato de independencia, rechazó: no más huidas. Debe. Enfrentémoslo aquí, en nuestra tierra. La operación fue en el Hospital Virgen de la Arrixaca. Un laberinto de pasillos blancos que olían a desinfectante y esperanza. Esperé en la sala, rezando a la Virgen de Fuensanta como un devoto renacido. Mientras Ramón me palmeaba el hombro: es fuerte, como su madre. Horas después, el cirujano salió: éxito. El tumor está fuera. Y sus funciones intactas. Corrí a su habitación, donde yacía pálido pero sonriente, y lo abracé hasta que las lágrimas mojaron su bata. «Sobreviví por ti», murmuró. «Por nosotros». El final de nuestra historia no es un cuento de hadas con carroza y príncipe, sino un humanismo crudo,
Teñido de la resiliencia murciana. Abrimos la bodega, lazo de vides. Etiquetas con dos siluetas entrelazadas bajo el sol de la huerta. Y el vino fluyó en catas que celebraban no solo el fruto de la tierra, sino el del corazón. Antonio y yo envejecemos juntos, con arrugas que narran nuestras batallas, paseando por el Segura donde todo empezó. No creí en el amor hasta que fingí ser su alfa. Pero ahora sé que el verdadero lazo no es instinto, sino elección diaria. A veces, en noches de levante, cuando el viento trae ecos de tambores lejanos, Antonio me mira y dice, fuiste mi fingimiento. Debe. Y mi verdad. Y yo respondo con un beso, sabiendo que en Murcia, donde el río nunca cesa su curso, nuestro amor es eterno, arrogante, distante al principio, pero profundo como las raíces de un olivo milenario.